Аша хьан чу ваханчу хенахь хьан чохь цхьа а вацахь а, хьан хӀусамаш яц ю-кх, масалан. «Ассаламу Ӏалайна», аьлла боху. Деле салам аьлла хуьлий вайна. ТӀаккха салам ло боху. И саламийн тӀехь чӀогӀа ледар ду вай адам. ЧӀогӀа ледар ду. Иштта вайна оцу хьадисангахь билгалделира, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаношка чуваьлча хӀумма оьший цо олуш хилар, хӀун оьшу олий хоттара цо. Иштта вайн Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанойш, цара уьш шеца дика хилара, и дицдеш вацара иза. Церан хьакъ дицдеш вацара иза. Цара дина хила долчу диканаш даимана хьехош вара уьш, тӀаккха нахана юкъа хьахош вара иза боху. Масалан, Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, ша дийна мел ву, ша валлалц, Ӏайшат хьестош чекхваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшат аьлча Хадижат къаьстина. Хадижат. ХӀунда? И Хадижат дуьххьара цуьнан хуьлу хӀусамнана ю иза, цуьнан дукхах цхьа доьзал воцург, бисина болу дерриге доьзал нана ю иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха массара харц винчу хенахь, ва пайхамар бакъвинарг ю иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и къобал а вина, и тӀе а эцна, цо бохуш дерг иза, тӀаккха цуьнан чӀогӀа накъост хила чекхъяьлла ма ю иза. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шеца дика хила йолуш йолу, и шен хӀусамнана, и хӀун яра, массанхьа хьахайора цо. Шен бисина болуш болу и дӀаяьлла кхин, иза дӀаяьлла, ара Маккахь ву хӀинца хьуна, хӀокхахь иштта зуда ю, царна юккъехь ду, цхьаберш хуьлу-кх шен хьахо ца баьхча. Хьахайо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшате хьахайо Хадижат. Шена дукха езар гучудоккху цо. И шена дика накъост хилар гучудоккху цо. Цо шен маца чӀогӀа, ша Маккахь волчу хенахь, ша гӀаддайна волчу хенахь, шен чӀогӀа накъосталла оьшуш хенахь, шен моццул накъосталла хилла. И цо моццул накъосталла дина дуьйцу цо. Иштта хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела Ӏайшас боху, пайхамаре хӀусамнаношех цхьанне тӀехь и амгаралла, и ревность бохуш хила долуш долу хӀума, Хадижате санна чӀогӀа ревность хилла яц шен цхьанне цуьнан хӀусамнаношца. Шена гина яц иза, хӀетте а ша хьалхе дӀакхелхина ма ю Хадижа. ХӀетте а пайхамар и дукха хьехайора, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха шен ша карзах ялар аьлла Ӏайшас. ХӀунда аьлча пайхамар даиман хьастош хилла иза. Хийла йоькъуш хила йолуш йолу хӀума хилчи, ша цхьа уьстагӀ бейчи а, цига доккхий декъаш дӀа а догӀий, Хадижат тӀе ма яц. Делахь Хадижати накъостий буй, подругаш буй, цаьрга дакъа дой, царна дакъа дӀадохьуьйтуш хилла. Йолу Хадижати, ас хьанехий цуьнан накъостийга, хӀара а дӀахьо, иза а дӀахьо олий, царна дакъа деш хилла. Даимана Хадижат хьехош хилла. ТӀаккха Ӏайшат цкъа цхьана меттигехь Ӏа а ца елла, цо аьлла хиллера боху, и Хадижат бен кхин зуда ца хилла хьан аьлла. И аьллера боху. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат, иштта ю хьуна, иштта яра хьуна, хьекъал долуш яра хьуна, собар долуш яра хьуна, кхетам болуш яра хьуна, комаьрша яра хьуна, шена муьтӀахь яра хьуна, шена дика яра хьуна бохуш, пайхамарс охьадийцира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, гой шуна, шеца дика хила йолуш йолу шен хӀусамнана дӀаяьллачул тӀаьхьа пайхамар йиц ца веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цунах шен доьзал бара, шен доьзал ма бина цо, иштта шеца дика хилла ма ю иза олий, даимана хьастайора цо иза. Дерриге доьзал, и цхьа доьзал воцург, Марияс вина цхьа доьзал воцург, биснарш, берриге а Хадижато бина бу цунах. Уьш муьлш бу аьлча, Хадижато бина цуьнан доьзал Къасим ву, тӀаккха цуьнан йиъ йоӀ ю, Зайнаб ю, Рукъият ю, Умм Кулсум ю, тӀаккха Фатимат ю, юха тӀаьххьара Ӏабдуллах ву. Ӏабдулла, иза уже ислам тӀедеанчул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла хилла иза, дӀа дукха ца ваьхна иза. Ат-ТӀахиру ат-ТӀаййиб аьлла олуш вара иза боху. Цундела Ӏайшат, Хадижат хьахайора цо, цуьнан Деле гечдар доьхура цо, даимана хьеста йора цо боху. Иштта хилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела шеца дика хила йолуш йолу хӀусамнана дуьнен чохь ялам хьала а вахьа, цо шеца шена накъосталла дар дуьххьара дӀаволлучу хенахь, дуьнен дахар дӀадоллучу хенахь, цӀено дан дезаш хуьлу, кхидерг дан дезаш хуьлу, цхьаьна дӀатарвала везаш хуьлу, я хьан карахь хьуна сом даьхни долуш ца хуьлу хьо кхунна тӀехь, хьо цхьа хан яьллачул тӀаьхьа бен хьан кара сом да а ца долу, хьуна чу са да а долу ца ло. Юьххьа волчу хенахь, хьан хӀумма йоцчу хенахь, хьо хьан ден-ненан тӀом кӀелахь волчу хенахь, хьан цхьа а бахам боцчу хенахь, хьоьга я а еана, хьуна улле дӀа а хӀоьттина, юха кхана Ӏуьйранна, ахь цхьа хӀусам ечу хенахь хьоьца а хаза эцу хӀусам еш чу чохь къа а хьоьгуш, шен каре а хила йолуш сом, я шен цӀерачаьргара доккхуш, кхидерг деш, Гуттар хьуна накъост хила, хьуна чекхъяьлла хила йош йолу хьан хӀусамнана кхана Ӏуьйранна, тӀаккха цо и дина хила долуш долу хӀума диц дара иза, хаза дац иза, дика дац иза, нийса дац иза. Цул совнаха, тӀаккха юкъа хьуна хьан ялочун жимий хаза ма яра иза, тайна яра иза. Юха хьуна доьзалш бина, цхьаъ доьзал ю, шиъ доьзал, пхи доьзалхо веа, хьуна доьзалхо бича, конечно, доьзалхо ма ю, зуда тиша ма ло. Тиша ло иза, цуьнан бос тиша ло, цуьнан дилха тиша ло, и йоккха а хуьлу иза, е шор ло иза. Хьуна доьзалш ма бина цо, тара дӀа кӀентий бу хьан, масала. Юха хьуна кхиниг езаш, дӀа цхьа карзах ваьлла хьо. Юха кхиниг езаш ву, хазниг жимниг езаш ву. Юха тӀаккха и шадерриге и дуьххьара дуьйна хьайна дӀахӀоьттина хьайна хилар, хьайн преданный хилар, цо хьайн доьзал бар, и доьзал хаза кхиа бар, и цхьа а ма гуш дац. Иза нийса дац, иза гӀалат. Даиманна и шен дуьххьара еана йолуш йолу и шен хӀусамнана, ша шолгӀаниг тӀеялехь а, цуьнан лерам бар, цуьнан сий дар, дуьххьара дуьйна шеца и чекхъяьлла хилар, хьуна доьзал бина хилар, и доьзал кхиа бина хилар, и доьзале дола деш хилар, и ша дерриге дицдан мегар дац, муххале а хьасто а еза, даиманна хазниг ала деза, хаза дешнаш ала деза шен йош йолчу хӀусамненан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садовла вай, тоьуьйту вай тахана.